Shalom semua dan selamat sejahtera. Selamat datang ke kebaktian pada hari ini. Mari kita berdoa sebelum memulakan kebaktian. Kita berkumpul dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Allah Bapa, kami bersyukur Tuhan pada pagi ini kami dapat datang ke hadirat-Mu. Kami bersyukur Tuhan untuk semua kebaikan yang telah Engkau berikan. Pada hari ini Tuhan, kami bersyukur untuk apa yang kami akan dengar dan apa kami buat. Minggu ini merupakan minggu persepuluhan. Apabila kami membawa persepuluhan kami Tuhan, kami berdoa agar pemberian kami dan juga semua yang kami beri untuk kamu semua akan diberkati. Kami serahkan semua ini dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Ayat pembukaan. Sebab dalam satu roh kita semua, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, baik budak maupun orang merdeka, telah dibaptis satu tubuh dan kita semua diberi minum dari satu roh. 1 Korintus bab 12 ayat yang ke-13. Mari kita bersama menyatakan doa salam dalam muka surat ketiga dalam buku sembahyang. Tuhan berserta kamu dan berserta kamu juga. Doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapanmu. Semua keinginanmu diketahui olehmu. Daripadamu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan hilangkan Roh Kudusmu, supaya kami boleh mengasihimu yang kudus dengan sempurna dan memuliakan nama yang kudus dengan selayaknya. Melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Doa untuk kemuliaan, mari kita nyatakan bersama. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera kepada umatnya di bumi. Tuhan Allah, Raja di syurga, Allah dan Bapa yang maha kuasa, kami menyembah Engkau, kami bersyukur kepadamu,
Kami memuji Engkau sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Engkau sajalah yang kudus, Engkau sajalah yang Tuhan, Engkau sajalah yang maha tinggi, Yesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Mari kita nyatakan doa khusus untuk minggu ini. Doa khusus untuk minggu kedua selepas Pentakosta. Mari kita nyatakan bersama. Ya Tuhan, Engkau adalah kekuatan bagi mereka yang percaya kepadamu. Oleh belas kasihan-Mu, terimalah doa kami, dan tanpa-Mu kami tidak dapat melakukan perkara yang baik, kerana kami manusia yang lemah. Bantulah kami dengan kasih karunia-Mu agar kami dapat menyenangkan hati-Mu dengan berpegang kepada perintah-Mu selama kami hidup. Melalui anak-Mu Tuhan kami, Yesus Kristus, yang hidup dan memerintah bersama-Mu dalam kesatuan Roh Kudus, satu Tuhan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita akan memasuki masa puji dan sembah. Marilah kita bersama memuji Tuhan untuk semua kebaikan-Nya.
haus akan firman-Mu dan haus akan hadirat-Mu ya Tuhan. Ya Tuhan, menyerahkan diri kami saat ini ke dalam tangan Engkau ya Yesus. Karena kami rindu dan haus akan urapan-Mu ya Tuhan. Haleluya Yesus. Karena kami Tuhan bagaikan tanah yang kering, yang selalu rindu dan haus akan Engkau. Haleluya Yesus. Bagaikan tanah kering yang merindu
kuasa bercurah ke atas kehidupan kami Bapa, ke atas kehidupan keluarga kami Tuhan. Kami bersyukur karena Engkau masih mencintai kami, masih menyayangi kami Tuhan. Dan kami bersyukur atas segala apa yang kami ada pada hari ini Bapa, karena Engkaulah pemberi hidup, Engkaulah pemberi segala rezeki kami ya Tuhan. Dan kami menyerahkan semua ini ke tangan-Mu, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Bacaan Perjanjian Lama diambil daripada Kejadian bab 18 ayat 1 hingga 5. Allah mengulangi menjanjikan seorang anak laki-laki kepada Abraham. Ayat 1. Kemudian Tuhan menampakkan diri kepada Abraham dekat pohon terbantin di Mamre, sedang ia duduk di pintu kemahnya waktu hari panas terik. Ketika ia mengangkat mukanya, ia melihat 3 orang berdiri di depannya. Sesudah dilihatnya mereka, ia berlari dari pintu kemahnya, menyongsong mereka, lalu sujudlah ia sampai ke tanah, serta berkata, Tuanku, jika aku telah mendapat kasih Tuanku, janganlah kiranya lampaui hamba-Mu ini. Ayat 4. Biarlah diambil air sedikit, basuhlah kakimu, dan duduklah beristirahat di bawah pohon ini. Ayat 5. Biarlah ku ambil sepotong roti supaya tuan-tuan segera kembali. Kemudian bolehlah tuan-tuan meneruskan perjalanannya, sebab tuan-tuan telah datang ke tempat hamba-Mu ini. Jawab mereka, perbuatlah seperti yang kau katakan itu. Inilah firman Tuhan. Shalom semua. Bacaan Mazmur diambil daripada Mazmur 116 ayat 1 sambung ke ayat 10 hingga ayat 17. Saya ulangi. Bacaan Mazmur diambil daripada Mazmur 116 ayat 1 sambung ke ayat 10 hingga 17. Terluput dari belenggu maut. Aku mengasihi Tuhan sebab Ia mendengarkan suaraku dan permohonanku. Ayat 10. Aku percaya sekalipun aku berkata, aku ni sangat tertindas. Aku ni berkata dalam kebingunganku, semua manusia pembohong. Bagaimana akan kubalas kepada Tuhan segala kebaikannya kepadaku? Aku akan mengangkat piala keselamatan dan akan menyerukan nama Tuhan. Akan membayar nazarku kepada Tuhan di depan seluruh umatnya. Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihinya. Ya Tuhan, aku hamba-Mu. Aku hamba-Mu, anak dari hamba-Mu perempuan. Engkau telah membuka ikatan-ikatanku. Aku akan mempersembahkan korban syukur kepadamu dan akan menyerukan nama Tuhan. Inilah firman Tuhan. Bacaan Perjanjian Baru diambil daripada Roma 5 ayat 1 hingga 8. Hasil pembenaran. Sebab itu kita yang dibenarkan kerana iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh kerana Tuhan kita Yesus Kristus. Oleh Dia, kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Di dalam kasih karunia ini kita berdiri dan kita bermegah dalam pengharapan akan menerima kemuliaan Allah. Dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, kerana kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan. Dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan. Dan pengharapan tidak mengecewakan kerana kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Kerana waktu kita masih lemah, Kristus telah mati untuk kita, orang-orang durhaka pada waktu yang ditentukan oleh Allah.
Sebab tidak mudah seorang mau mati untuk orang yang benar, tetapi mungkin untuk orang yang baik ada orang yang berani mati. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Inilah firman Tuhan. Sambungan Injil Kudus diambil daripada Injil Matius bab 9 dimulai dengan ayat yang ke-35. Kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Injil diambil daripada Matius bab 9 ayat 35 dan diikuti ke bab 10 ayat yang ke-8. Matius chapter 9 verse 35. Demikianlah Yesus berkeliling ke semua kota dan desa. Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil kerajaan syurga serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan. Melihat orang banyak itu, tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan kepada mereka, kerana mereka lelah dan terlantar seperti domba yang tidak bergembala. Maka katanya kepada murid-muridnya, tuaian memang banyak tetapi pekerja sikit. Kerana itu mintalah kepada Tuhan yang mempunyai tuaian, supaya ia mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. Yesus memanggil ke-12 murid-muridnya dan memberikan kuasa kepada mereka yang mengusir roh-roh jahat dan untuk melenyapkan segala penyakit dan segala kelemahan. Inilah nama ke-12 rasul itu. Pertama, Simon yang disebut Petrus dan Andreas saudaranya, dan Yakobus, anak Zebedius dan Yohanes saudaranya, Filipus dan Bartolomeus, Thomas dan Matius pengungut cukai, Yakobus anak Alfius dan Tadius, Simon anak Zilot dan Yudas Iskariot yang mengkhianati dia. Ke-12 murid itu diutus oleh Yesus dan ia berpesan kepada mereka, janganlah kamu menyimpang ke jalan bangsa lain atau masuk ke dalam kota orang Samaria, melainkan pergilah kepada domba-domba yang hilang dari umat Israel. Pergilah dan beritakanlah kepada kerajaan syurga sudah dekat. Sembuhkanlah orang sakit, bangkitkanlah orang mati, tahirkanlah orang kusta, usirlah setan-setan. Kamu telah memperolehinya dengan cuma-cuma, kerana itu berikanlah pula dengan cuma-cuma. Ini adalah Injil Kristus. Terpujilah nama Kristus. Shalom dan selamat pagi kepada semua yang mendengar firman Tuhan pada pagi ini. Dan saya sangat bersyukur kepada Tuhan kerana dapat berkongsi firman Tuhan kepada saudara semua. Sebelum itu, mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami di syurga, kami sangat bersyukur dan terima kasih kepada Engkau kerana memberi peluang dan kesempatan kepada kami untuk mendengar firman-Mu Tuhan. Biar Roh Kudus-Mu Tuhan bekerja di dalam setiap pikiran dan minda kami, supaya kami mengerti dan menerima firman-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Ya, pada pagi ini saya pasti di kalangan kita di sini mempunyai banyak pengalaman di dalam kehidupan kita. Baik yang tua, baik yang muda, kita mempunyai banyak pengalaman. Kita mempunyai pengalaman bersekolah, kita mempunyai pengalaman bekerja, kita mempunyai pengalaman merantau dan sebagainya. Jadi banyak alasan bagi seseorang manusia itu manusia yang beriman itu memberi syukur yang berlimpah kepada Allah yang mencipta dan memberi kehidupan kepada kita. Memang seharusnya seluruh kehidupan manusia yang beriman senantiasa dinyatakan dengan rantaian ucapan rasa syukur itu. Struktur dasar hidup seseorang yang beriman ialah hidup penuh bersyukur
Amin. Hidup seorang yang beriman ialah hidup yang penuh bersyukur. Walau bagaimanapun keadaan, pelbagai cara untuk kita memberi syukur tersebut kepada Allah. Salah satu yang membuat seseorang itu bersyukur ialah melalui pengalaman. Pengalaman ini juga boleh dikatakan sebagai pengalaman yang lama, pengalaman yang baru, pengalaman yang sedang terjadi seperti sekarang. Ya, pengalaman kita yang sama-sama kita rasakan di seluruh negara, di seluruh dunia, di mana seluruh dunia merasakan wave pandemik COVID-19 ini. Jadi pengalaman itu adalah sesuatu yang kita tidak dapat lupakan. Ya, karena kita pernah rasakan, karena kita pernah lalui, malah mungkin menyedihkan, mungkin menggembirakan, mendorong kita, ataupun membuat kita lebih kuat, ataupun sebaliknya. Jadi, sampai suatu tahap di dalam hidup kita, pengalaman itu sangat memberi impak kepada kehidupan kita, sehingga kita sadar dan terbuka akan kebenaran itu. Pada pagi ini, saya akan berkongsi daripada Mazmur 116, dan tajuk perkongsian saya pada pagi ini adalah mengalami kasih Tuhan. Jadi persoalannya di sini, yang pertama ialah apakah pengalaman Anda terhadap Tuhan setakat ini? Dan yang kedua, kenapa Anda merasakan sedemikian? Jadi pertanyaan ini dapat ditanyakan di dalam pribadi kita sewaktu kita merenungkan Mazmur ini. Mazmur 116 boleh dikatakan sebagai mazmur nyanyian ataupun pujian. Jadi penulis mazmur ini tidak jelas dinyatakan. Dan kemungkinan penyusunan mazmur ini ditulis pada zaman Nabi Ezra ataupun zaman Nabi Nehemia, dan tarikh penyusunan mazmur ini sekitar tahun 430 sebelum Masehi. Jadi jika kita lihat ataupun melihat judul ataupun tajuk mazmur ini dalam Alkitab terjemahan Indonesia ialah terluput dari belenggu maut. Terjemahan bahasa Malaysia pula ialah orang yang terlepas dari maut memuji Tuhan. Tetapi saya memberikan tajuk mazmur ini sebagai mengalami kasih Tuhan. Mengalami kasih Tuhan. Saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, firman Tuhan yang kita baca sebentar tadi, kita dapat bagikan kepada beberapa bahagian. Di dalam pembacaan saya, mazmur ini dapat dibagikan kepada 3 bahagian. Bahagian yang pertama merangkumi ayat yang pertama hingga yang keempat, di mana pemazmur teringat akan penderitaannya. Bahagian yang kedua merangkumi ayat yang kelima hingga ke-11, di mana pemazmur teringat akan belas kasihan Tuhan itu. Dan bahagian yang ketiga merangkumi ayat yang ke-12 hingga yang ke-19. Di situ kita melihat pemazmur bersyukur kepada Tuhan. Nah, tak Anda bertanya sebegini: adakah saya pernah mengalami kasih Tuhan, dan kenapa saya mengalami kasih Tuhan itu? Pada pagi ini saya ingin fokus bagaimana kita mengalami kasih Tuhan itu dan apakah respon kita. Bagi pemazmur ini ada beberapa tindakannya mengalami kasih Tuhan itu. Yang pertama, karena Allah mendengarkannya, ataupun di dalam terjemahan Indonesia di sini adalah sebab ia menyendingkan telinganya kepadaku, di dalam ayat yang kedua. Atau di dalam arti kata lain, Allah mendekatkan telinganya. Dan kata kerja menyendingkan telinga ini menunjukkan sesuatu yang kekal dan berterusan. Maka sebab itulah pemazmur ini menyatakan seumur hidupnya dia akan berseru kepada Allah. Di dalam bahagian yang pertama ini kita dapati pemazmur teringat akan penderitaannya. Maka Allah
membebaskan dia daripada maut. Allah membebaskan dia daripada maut seperti yang dinyatakan pada ayat yang ketiga, di mana hanya satu kondisi untuk dia bebas daripada tali-tali maut ini, yaitu apabila dia menyerukan nama Tuhan. Lebih lagi, pemazmur ini berbicara tentang rohani, tentang kerohanian. Atas dasar semua pengalaman itu, pemazmur bersyukur dan mengasihi Allah. Pada ayat yang kelima, dia mengingatkan tentang sifat-sifat Allah, yaitu belas kasihan Allah itu. Ya, belas kasihan Allah itu. Sifat-sifat Allah itu kita dapat lihat di dalam ayat yang kelima ini, seperti pengasih, adil, dan penyayang. Seperti surat Paulus yang ditulisnya kepada jemaat di Roma, ya, di mana Paulus memperingatkan kita tentang Allah yang telah menunjukkan kasih-Nya kepada kita. Kristus mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Roma pasal yang kelima ayat yang ke-8. Dalam ayat yang ke-6, pemazmur menegaskan bahwa Tuhan memelihara orang yang sederhana. Dan maksud sederhana di sini adalah lemah ataupun miskin. Lebih-lebih lagi lemah ataupun miskin di dalam kerohanian pribadi itu. Pemazmur ini merasakan dirinya tidak berdaya untuk berbuat apa-apa. Maksudnya di sini pemazmur tidak ada harapan. Tetapi ketika kita melihat pemazmur ini ataupun tindakan pemazmur ini, dia tidak berhenti di situ. Bahkan dia ingat dan datang kepada Allah karena keselamatan itu, karena dia tahu keselamatan itu ada pada Allah itu sendiri. Pada ayat yang ke-7 kita melihat ayat ini sangat luar biasa. Ya. Ayat yang ke-7 ini, pemazmur meminta kepada jiwanya supaya tenang, tidak usah takut dan cemas, karena dia tahu Tuhan telah berbuat baik kepadanya. Ini adalah salah satu iman, saudara. Kita melihat di sini iman pemazmur itu. Jadi di manakah iman saudara setakat ini? Pernahkah saudara meminta jiwa saudara kembali kepada Tuhan dan beriman kepada Tuhan setakat ini? Adakah kita masih beriman kepada Tuhan Yesus Kristus? Jadi iman kita di dalam Yesus Kristus membenarkan kita berbaik semula dengan Allah, seperti yang dinyatakan di dalam Roma pasal yang kelima ayat yang pertama. Iman kita dalam Yesus Kristus membenarkan kita berbaik semula dengan Allah. Kita memperoleh damai sejahtera Allah melalui Yesus Kristus. Saudara, dalam Yesus Kristus, pada ayat yang ke-8 kita melihat pemazmur seperti berbicara terus kepada Allah. Berbeza di ayat yang sebelum ini, di mana dia berbicara tentang Allah kepada orang-orang di sekitarnya. Dan dia menyatakan tentang keselamatan itu tersebar di hadapan semua orang. Jadi pada ayat yang ke-9, dia kembali berbicara kepada orang lain tentang Allah. Jadi pemazmur mengambil contoh yang dinyatakan juga tertulis di dalam Mazmur 56 ayat 14. Jadi pada ayat yang ke-10, pemazmur menyatakan tentang pengalamannya yang tertindas. Tertindas ini boleh diklasifikasikan sebagai dianiaya, ataupun dibenci, ataupun dimaki, ataupun sebagainya, karena nama Tuhan Yesus itu.
seperti yang tertulis di dalam Injil Matius pasal yang ke-10. Ya, walaupun situasi pemazmur ini tertindas, dia tetap percaya. Iman tidak akan mati karena tertindas ataupun penindasan. Amin. Iman kita tidak dapat mati karena tertindas ataupun penindasan. Tuhan tidak memberi kita roh ketakutan, tetapi Dia memberikan kita roh yang membangkitkan kekuatan. Di dalam 2 Timotius pasal yang pertama ayat yang ke-7. Tuhan tidak memberikan kita roh ketakutan, tetapi Dia memberikan kita roh yang membangkitkan kekuatan kita. Amin. Dalam ayat yang ke-11, kita melihat perubahan emosi pemazmur ini. Dia menyatakan semua manusia pembohong, dan ayat ini telah memperingatkan Anda dan saya bahwa hanya percaya kepada Tuhan. Amin. Tetapi apa yang pasti di sini, pemazmur mengucapkan pernyataan ini ketika dia bingung. Ketika dia bingung, dia menyatakan pernyataan ini. Seperti yang dinyatakan dalam mazmur ini. Aku berkata dalam kebingunganku. Memang dalam situasi bingung, seseorang itu dapat mengucapkan apa saja yang dapat membingungkan orang lain. Tetapi walau apapun situasi, kita selalu memandang kepada Tuhan yang tidak pernah mengecewakan kita. Karena pengharapan tidak pernah mengecewakan kita. Pengharapan tidak pernah mengecewakan kita. Seperti yang ditulis di dalam Roma 5 ayat 5. Pengharapan itu tidak pernah mengecewakan kita. Tuhan tidak pernah mengecewakan kita. Dalam ayat 12 hingga 14 adalah refleksi pemazmur, dan refleksi itu dimulai dalam ayat ke-12 dengan pertanyaan reflektif ataupun renungan. Pertanyaan reflektif itu menyentuh tentang pelbagai pengalaman positif pemazmur terhadap Allah di masa silam. Dia berkata, bagaimana akan kubalas kepada Tuhan segala kebajikannya kepadaku? Kita boleh dapati di dalam ayat yang ke-12. Pertanyaan reflektif itu dijawab dalam ayat yang ke-13 hingga 14. Dan respon pemazmur berupa janji. Pemazmur pernah berjanji, dan setelah mengalami kasih Tuhan itu, dia ingin membayar janji-janjinya itu. Jadi bagaimana? Pada ayat yang ke-13 dan ke-14, pemazmur itu akan mengangkat piala keselamatan. Maksudnya di sini, piala itu adalah pemberian Tuhan, yaitu keselamatan yang percuma-cuma daripada Tuhan. Jadi refleksi pemazmur ini daripada ayat ke-6 tadi. Kita lihat apa yang tertulis dalam ayat yang ke-6. Tuhan memelihara orang-orang yang sederhana. Aku sudah lemah tetapi diselamatkannya aku. Kita melihat di sini refleksi pemazmur itu kepada Tuhan yang telah menyelamatkannya. Pada ayat yang ke-6 tadi. Dalam ayat yang ke-15 kita dapat melihat peralihan daripada ayat yang sebelumnya. Dalam bahagian ini pemazmur cuba menguraikan beberapa hal penting, yaitu apa yang berharga di mata Tuhan. Soalannya di sini, apa yang berharga di mata Tuhan? Mungkin ada yang menjawab, semua orang berharga di mata Tuhan. Tetapi pemazmur menegaskan bahwa
yang berharga di mata Tuhan, mereka yang setia kepada Tuhan sampai akhir. Itulah yang dikatakan berharga di mata Tuhan. Jadi pemergian dari dunia ini adalah tidak dapat kita hindari. Semua makhluk pasti pergi ataupun meninggalkan dunia ini. Tetapi filosofi kepercayaan terhadap kematian itu mungkin berbeza-beza untuk setiap orang di dalam dunia ini. Yang pasti di sini adalah orang yang setia kepada Tuhan ataupun mengandalkan Tuhan adalah orang yang dikasihi oleh Tuhan. Amin. Ketika dia meninggalkan dunia ini. Mereka yang meninggalkan dunia ini bukan secara sia-sia. Sebab bagi Tuhan, mereka adalah sesuatu yang sangat berharga di mata Tuhan. Amin. Sesuatu yang berharga di mata Tuhan, orang yang setia kepada Tuhan sampai akhir. Jadi bagaimana dengan saudara? Pemazmur sadar bahwa dia adalah sebagai hamba sahaja dan memperingatkan dia yang dilahirkan oleh perempuan yang mengabdikan dirinya kepada Tuhan. Dan ini menunjukkan keakraban dia dengan Tuhan. Ayat yang ke-16 ini. Pemazmur sadar bahwa dia sebagai hamba sahaja. Dan di sini kesadaran akan hubungan akrab seperti dia merasakan sudah mengalami pembebasan yang dilakukan oleh Allah di dalam kehidupannya. Itu sebabnya di dalam ayat yang ke-17 dia berjanji ingin mempersembahkan korban syukur kepada Allah dan tetap menyerukan nama Tuhan itu. Dia tidak menyembunyikan janjinya itu daripada Allah, melainkan dia menyatakan janjinya itu di depan seluruh umat Tuhan. Kita boleh dapati di dalam ayat yang ke-18. Maksudnya di sini bersaksi kepada orang lain. Pemazmur ini janjinya dia bersaksi kepada orang lain. Tidak hanya di depan seluruh umat Allah itu, melainkan juga dia akan mempersembahkan janjinya itu di seluruh Yerusalem, di pelantaran rumah Tuhan. Jadi pemazmur tidak menyembunyikan janji-janjinya itu. Jadi saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, refleksi dari mazmur ini. Jadi saudara, di mana kita melihat orang seperti ini menggenapi janjinya? Di mana kita melihat orang seperti ini menggenapi janjinya? Ya, di dalam Yesus Kristus Tuhan. Seperti Injil yang kita baca pada minggu lepas, yaitu Matius pasal yang ke-28 ayat 16 hingga 20. Yesus berkata, "Aku akan menyertai kamu sampai ke akhir zaman." Jadi saudara, jangan malu menyatakan iman saudara tentang Yesus Kristus. Karena Tuhan menyertai kita. Amin. Tuhan telah menggenapi rancangan penyelamatannya yang telah dinyatakannya melalui Yesus Kristus. Dan tawaran ini percuma, saudara. Tuhan telah mengirimkan anaknya, anak tunggalnya, untuk mati demi menebus dosa kita. Jadi, di sini, apa yang kita tidak dapat lakukan? We cannot save ourselves. We cannot save ourselves. Melainkan melalui rahmat Tuhan, belas kasihan Tuhan itu kepada kita melalui
Roh Kudus yang telah dikaruniai Tuhan kepada kita, kita mampu mengenal Tuhan itu. Seperti apa yang dinyatakan oleh pemazmur tadi, hanya satu kondisi untuk kita bebas daripada ikatan dunia ini, yaitu kita dapat menyerukan nama Tuhan. Dia adalah Raja segala raja, di atas segala kuasa, bahkan di atas segala penyakit, dan di atas semua yang kita tidak dapat lakukan. Dia adalah Raja atas segala raja. Amin. Jadi serukan nama Tuhan Yesus, Tuhan Raja kita, yang datang dengan rendah hati untuk menyelamatkan kita daripada dosa kita. Jadi saudara, datang kepada Tuhan. Datang dengan hati yang ingin diubah, hati yang ingin dipulih, hati yang ingin diperbarui. Jadi bagaimana dengan saudara sekarang? Kiranya Tuhan ingin datang ke dalam hati saudara, keluarga saudara, dan jiwa saudara. Walau apapun keadaan sekalipun, soalnya yang pertama-tama sekali adalah, adakah saudara mengalami kasih Tuhan itu? Adakah saudara mengalami kasih Tuhan itu? Ada 3 implikasi dalam kehidupan kita untuk merasai pengalaman kasih Tuhan itu. Yang pertama, secara pribadi kita. Secara pribadi, kita sepatutnya mengasihi Tuhan dan bersandarkan kepadanya dengan iman kita kepada Yesus Kristus sebagai juru selamat dan penebus dosa kita. Kita harus bersandarkan kepada Tuhan, bukan kepada Tuhan lain. Tidak ada suplemen Tuhan. Hanya bersandarkan iman kita kepada Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Amin. Sekali untuk semua Dia telah menebuskan dosa kita. Jadi Roh Kudus yang telah dicurahkan di dalam hati kita memampukan kita mengalami kasih Tuhan itu. Jadi bersandarkan kepada Tuhan. Iman kita harus bersandarkan kepada Tuhan Yesus Kristus sahaja. Dan bagaimana dengan kita sebagai keluarga? Di dalam keluarga, pekerjaan Roh Kudus yang memberikan kedamaian kepada keluarga kita. Ingat, Roh Kudus yang membuatkan kita mengawal diri kita, yang memberi kita untuk mengasihi satu sama lain, untuk menghormati satu sama lain, dan seterusnya kita mengalami kasih Tuhan itu di dalam keluarga kita, yang diam di dalam keluarga kita, kasih Tuhan yang tinggal di dalam keluarga kita, bukan oleh kekuatan kita, tetapi oleh karena Yesus Kristus kita diberikan kekuatan itu melalui Roh Kudus. Jadi sebagai keluarga kita harus bertekun dalam berdoa bersama keluarga. Adakah kita mempunyai masa untuk berdoa di dalam keluarga kita? Jadi Roma 5 ayat yang keempat mendorong kita untuk bertekun berdoa, ya, karena ketekunan itu mendorong kita untuk lebih lagi melihat pengharapan itu, karena Roh Kudus memberi kita pengharapan, karena pengharapan tidak pernah mengecewakan kita. Jadi keluarga juga harus bersandarkan kepada Tuhan, bersandarkan kepada Yesus Kristus. Dan bagaimana dengan
kita dan orang lain. Sebagai orang yang percaya, pengalaman kita di dalam kasih Tuhan itu sepatutnya kita mampu mengungsikan tentang berita baik itu dengan mereka yang belum pernah mengenal siapa itu Yesus. Semua ini ditunjukkan melalui kelakuan kita, pergaulan kita, percakapan kita, yang ditunjukkan kita kepada orang lain, yang kita menunjukkan kita telah diubahkan, bukan oleh kekuatan kita, tetapi oleh karena Roh Kudus yang diam di dalam kita. Sekarang bagaimana? Adakah saudara ingin merasai pengalaman kasih Tuhan itu pada minggu ini, di dalam minggu-minggu ini? Ya saudara, terus percaya dan terus bersandarkan kepada Tuhan melalui Roh Kudus Tuhan itu, dan percaya yang Tuhan Yesus Kristus itu yang telah menyelamatkan kita daripada dosa kita, yang telah menebuskan dosa kita. Anda pasti akan mengalami pengalaman itu di dalam keluarga, di dalam tempat kerja, dan di dalam kehidupan pribadi saudara. Tuhan memberkati saudara dan terus memimpin saudara semua. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, kami sungguh bersyukur sekali lagi Tuhan atas kesempatan dan peluang yang telah Engkau berikan kepada kami untuk mendengar firman-Mu Tuhan. Dan biar firman-Mu Tuhan menjadi kekuatan kepada kami Tuhan, dan biar Roh Kudus-Mu Tuhan menjadi kekuatan kepada kami untuk terus memberitakan berita baik Engkau, karena Engkau telah mengasihi kami. Terima kasih Bapa. Bantu kami Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan untuk mereka yang sakit dan untuk mereka yang sedang mencari pekerjaan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau terus membuka ruang kepada mereka Tuhan, dan menyembuhkan mereka yang sakit juga Tuhan. Kami percaya Tuhan, Engkau Tuhan yang berkuasa atas segala kuasa. Dan kami minta semua ini Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sedang berdoa. Amin. Tuhan memberkati semua. Saudara sekalian, mari kita berdoa. Mari kita berdoa untuk dunia. Mari kita berdoa untuk Malaysia dan juga semua keperluan kita dalam doa syafaat. Mari kita berdoa. Allah Bapa, kami bersyukur Tuhan pada hari ini kerana Engkau telah memberikan kami satu hari yang indah untuk berterima kasih untuk semua kebaikan yang telah pun Engkau salurkan dalam hidup kami. Kami bersyukur untuk semua yang telah Engkau sediakan, terutamanya keperluan dalam hidupan kami. Pada hari ini Tuhan, pada hari yang indah ini kami bersyukur untuk hari di mana kami dapat berdatang untuk menerima firman-Mu Tuhan, walaupun kami tidak layak untuk terima firman ini. Pada hari ini Tuhan, kami berterima kasih untuk seluruh dunia. Tuhan, kami melihat ada perkembangan yang positif mengenai virus corona, di mana terdapat berbagai negara yang berlumba untuk mendapatkan vaksin. Tuhan, kami berdoa agar Engkau akan mengurniakan satu kebijakpandaian kepada semua untuk mencari pemulihan untuk virus ini. Tuhan, kami berdoa untuk semua yang telah mengalami kesusahan disebabkan oleh virus ini. Seluruh negara yang terancam dikepati oleh corona, termasuk beribu-ribu orang yang mati terutama di Eropah dan juga Amerika Syarikat. Tuhan, kami juga berdoa untuk dunia ini, di mana kami berdoa kamu akan sentiasa berserta dengan setiap orang, terutamanya masalah perkauman di seluruh dunia. Kami berharap Tuhan, semua manusia yang kenal Engkau akan hidup dalam hormat dan menghormati di antara satu sama lain. Tuhan, berilah kami satu kebolehan untuk tidak melakukan ancaman perkauman dan sebagainya. Biarlah kami dapat hidup bersama
sebagai satu masyarakat yang dikehendaki oleh-Mu. Pada hari ini juga Tuhan, kami berdoa untuk gereja kami, gereja St. Andrews. Walaupun kami tidak dapat masuk ke dalam gereja untuk untuk kebaktian dan sebagainya, kami tahu Tuhan, Engkau lebih mengenali. Walaupun kami tidak dapat pergi, tapi kami hidup seperti yang dikehendaki oleh-Mu. Hari ini kami serahkan diri kami Tuhan kepada-Mu, berserta dengan kami. Pada hari ini juga kami berdoa untuk gereja kami sendiri, untuk komuniti yang tinggal di sekeliling gereja. Kami bersyukur untuk semua jemaat yang berada dalam gereja, maupun yang muda ataupun tua. Kami bersyukur untuk semua kebaikan melalui tiada orang yang terjangkit oleh penyakit yang berbahaya. Tapi kami berdoa Tuhan agar kamu akan sentiasa berserta dengan gereja kami, dan semua pembuatan dan pemulihan dan sebagainya akan dirahmati, dan juga kami tidak perlu datang kali kedua untuk membuat peperiksaan dan sebagainya. Tuhan, kami juga bersyukur Tuhan untuk masyarakat kami yang menyambut hari ulang tahun perkahwinan, hari kelahiran dan sebagainya. Terima kasih Tuhan kerana Engkau telah memberi satu hari untuk mereka mengenal kebaikan-Mu. Tuhan, kami berterima kasih Tuhan untuk semua doa jemaat yang kami berikan kepada-Mu. Kami berdoa dalam jemaat ini akan menerima semua kebaikan dan semua mukjizat yang kita perlukan untuk meneruskan hidup kami di dalam dunia ini. Tuhan, kami serahkan hidup-Mu di dalam-Mu. Tuhan, kami serahkan hidup kami dalam-Mu Tuhan. Bersertalah dengan kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marilah kita membuat pengampunan di hadapan Tuhan kita. Kerana demikianlah Allah mengasihi dunia ini sehingga diberinya anak yang tunggal, Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita dari dosa, menjadi pengantara kita di syurga dan membawa kita kepada kehidupan yang kekal. Oleh kerana itu, marilah kita mengaku dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melaksanakan hukum-hukum halal, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama kita melakukan pengakuan dosa. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, pencipta kami, hakim kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sedang bertobat dan benar-benar menyesal atas kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami untuk pelayan mengasihinya dan mentaatinya dalam kehidupan yang baru. Melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihi kamu, membebaskan kamu dari segala dosamu, melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia kuatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Marilah kita bersama menerima salam. Sekarang kerana kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan peraturan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh yang demikian, kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta dengan kamu dan berserta dengan kamu juga. Marilah kita bersalaman di antara satu sama lain. Marilah kita bersama nyatakan doa Tuhan. Marilah kita berdoa seperti diajar oleh Juru Selamat kita. Bapa kami di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam percubaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkau yang punya kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita terima berkat pada minggu ini. Kristus Gembala Agung yang mengorbankan diri demi domba menjemput kamu dan semua orang mendengar suaranya agar bersatu padu dalam satu persekutuan, dan berkat Allah yang Maha Kuasa,
Bapa, Anak, dan Roh Kudus beserta dengan kamu, serta tinggal serta dengan kamu, sampai sekarang dan selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Bapa yang kekal, kuasa selamanya. Segala ciptaan sujud menyembah bagi yang mulia, kuasa selamanya. Kaulah Tuhan, Kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan. Bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Kaulah Raja. Raja mulia, Allah pemenang, yang kekal, berkuasa selamanya. Segala ciptaan sujud menyembah bagi yang kuasa, berkuasa selamanya. Kaulah Tuhan, Kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan. Bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah Raja. Kaulah Tuhan, Kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan. Bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Kaulah Raja. Yesus Raja. Shalom semua dan salam sejahtera. Kita akan masuki pengumuman gereja. Selamat petang, selamat pagi dan selamat datang kepada semua yang mendengar dan melihat kebaktian melalui YouTube pada pagi ini. Kita berterima kasih terutamanya kepada pengkhutbah kita, Reverend Benjamin John atau dipanggil Reverend Ben daripada Good Shepherd Church Pasir Gudang. Beliau merupakan deacon yang masih berkhidmat di sana. Beliau telah pun berkahwin dan mempunyai seorang isteri yang berada di Sarawak sekarang. Dan dia akan dijadikan father tidak lama lagi selepas ada kebaktian pembuatan padri-padri gereja. Dan kita berterima kasih untuk khutbah daripada Mazmur 116 yang diberikannya dengan sempurna sekali. Saudara-saudari, pada hari ini juga kami bersyukur bagi pihak gereja kerana kita masih lagi selamat dalam Yesus Kristus dan kita masih lagi berada dalam penyelamatan.
Dan kita masih ingat lagi bahawa minggu ini merupakan minggu persembahan ataupun minggu persepuluhan. Siapa yang ingin memberi ataupun belum memberi, bolehlah membuat pemberian melalui nombor yang telah diterakan di skrin. Okey, silalah mengambil iktibar ataupun melakukan tanggungjawab anda. Semoga Tuhan akan terus memberkati. Walaupun kita tidak dapat datang gereja, tidak bermakna kita tidak mempunyai tanggungjawab. Kita mempunyai tanggungjawab yang besar untuk gereja dan juga masyarakat kita. Kita terus berdoa untuk negara kita, untuk semua perkara yang berlaku. Semoga Tuhan akan sentiasa berserta dengan negara dan pemimpin negara dalam melakukan apa yang terbaik. Minggu ini juga sepatutnya minggu Father's Day dan kita tidak dapat menyambut hari Father's Day, tetapi janganlah takut, kita akan menyambutnya selepas gereja dibuka dan mempunyai satu kerajaan yang besar untuk kita merayakan semua kerajaan-kerajaan yang telah pun kita miss sepanjang tahun ini. Semoga Tuhan akan berkati kamu. Biarlah Tuhan berserta dengan kamu dalam semua yang kamu lakukan. Biarlah minggu ini minggu berkat dan semoga Tuhan bersama dengan anda. Sekian dan semoga Tuhan berkati kamu. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan.